Oh my god, batuk aku nggak sembuh-sembuh. Aku Hai, vlog hari ini akan tayang nih. Hari ini kita ada kumpul dua. Yang pertama sekarang ada kumpul sosiologi lingkungan, dan terus nanti sosiologi masalah-masalah sosial. Jadi aku akan stay di kampus dan aku belum makan. Apakah kamu siap menjalani hari Senin? Apakah kamu siap menjalani hari Senin? Ini hari Senin. Iya, hari Senin ini maksud aku. Siap gak siap bersiap. Kameramen batuk. Vlog nggak akan tayang di nanti kamu harus subscribe YouTube-nya apa ya? Aku juga lupa ini. Enggak, bukan apa ya? Pak Deo sudah hadir. Hutan Indonesia terdapat sekitar 25.000 jenis hutan tropis Indonesia, dikenal sebagai Jadi secara singkatnya ini adalah proses bagaimana menciptakan perkebunan sawit dengan cara yang cepat ya. Kalau kita merusak lagi alam gitu ya, untuk apa? Untuk memenuhi kebutuhan manusia. Paham sampai sini? Ya. Oke. Ya. Kalau hal itu dilakukan, berarti untuk ini pertanyaan yang kritis ya bagi kita. Menargetkan namanya net zero kan ya. Bahkan ketika Klarifikasi. Kalau ada tujuan dari mana nih? Oh my god. Belum ada 1 bulan. Kalau itu bisa anak satu, ya, tidak ada lampunya ya, ada ini ya. Belum menggunakan sesi porsi dengan plastik sekali pasti bisa. Jadi kalau Anda ingin jualan kayak itu Ngantuk guys. So today, study sosiologi kependudukan dan kesehatan bersama Bu Leo.
Kenapa? Kita lagi ada di Brebes. Sudah memadamkan kita. Biar sih karena dari tadi ketemu terus jadi dia kemana-mana.